وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين، وارزقنا واجعلنا من العاملين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع بالدارين، آمين. رضي الله عني وعنكم، وقال رضي الله عنه. الحكمة السادسة والثلاثون. شعاع البصيرة يشهدك قربك منه، وعين البصيرة يشهدك عدمك لوجوده، وحق البصيرة يشهدك وجوده لا عدمك ولا وجودك. Hikmah nang ke-36 berbunyi bahwasanya cahaya daripada atau pancaran cahaya akal mendukung atau menolongmu, memperlihatkan kepadamu akan kedekatan hadrat Allah atau kedekatanmu dengan hadrat Allah, dan mata hatimu atau mata hati, mata kebatinan basirah akan memperlihatkan kepadamu akan ketiadaanmu di samping wujudnya, dan ilmu yang hak yang telah meliputi, memenuhi seluruh mata hatimu akan memperlihatkan kepadamu akan wujudnya Allah semata, tiada lagi ada memperlihatkan ketiadaanmu ataupun akan wujudmu. Maksudnya, ya kah? Artinya, urang manusia di alam semesta ini senantiasa dituntut, artinya senantiasa sejak inya mukallaf, sejak inya balig, wajib mengenal, mencari Tuhan dan makrifat kepada Tuhan. Itu sudah fardu ain dan wajib. Itu dahulu. Hikmah 36 ini menjelasakan sebetulnya tingkatan-tingkatan pengenalan seorang hamba kepada Allah yang diawali pertama kali itu dari pintu akal. Jadi, pertama-tama seorang hamba itu mengenal Allah lewat akal. Apa maksudnya lewat akal? Jadi, yang pertama dulu kita tahu apa tadi? Bahwasanya syi'a'ul basirah di sini, pancaran cahaya basirah di sini maksudnya akal, ya kah? Nah, jadi cahaya akal, akal itu kan jar kita dahulu apa? Lain utak, lain bigi daging atau segumpal daging utak di kapala, lain. Tapi akal itu adalah cahaya. Cahaya akal itu nur dari Allah Ta'ala Yang diberikan Allah Ta'ala kepada setiap manusia itu biasanya seiring dengan pertumbuhan akal, pertumbuhan utak. Kan jar kita dahulu itu apa? Ruh. Ketika masuk ke dalam jasad, jasad itu ada jantung, itu tempatnya hati. Artinya hati di sini maksudnya lain hati di daging segumpal daging, tapi maksudnya apa? Ruh itu ketika masuk ke dalam utak menimbulkan cahaya akal. Ruh itu ketika masuk ke dalam jantung yang di dada itu menimbulkan hati. Hati itu tempatnya hasis, perasaan-perasaan, rasa takut, rasa mengharap, rasa cinta, rasa agung, meagungkan. Tapi kalau akal itu tempatnya berpikir, memaham atau mengenal. Lah, kaya itu lah. Nah, jadi kananakan halus, apalagi hanyar setengah tahun, utaknya ada, tapi balum diberi cahaya akal. Makin ganal, makin ganal diberi. Nah, makanya kananak nang umurnya 7 tahun, 8 tahun, atau 5, 6 tahun, itu kada kawa dididik pakai logika ya lah, tapi hanya kawa dididik dengan maambil hati inya dahulu, supaya inya, satu, cinta lawan kuitan, kedua, takutan lawan kuitan nang inya belum baakal tah. Jadi bukan masanya umur 5 tahun, 4, 6, 7, 8 itu dididik, dipahamakan pakai akal logika, karena akalnya belum sampai, kaya apa aja dijelasakan. Tapi itu masanya kesempatan kuitan itu mananamakan supaya si anak itu sayang, cinta, bagantung hati lawan kuitan. Di samping itu jua takutan, segan lawan kuitan. Harus itu. Jadi ketika umur 10 tahun ke atas, sudah inya mulai balig dan baakal, disuruh atau ditangati itu tanyaman sedikit. Kenapa? Karena inya sudah ada rasa takutan dan sebaliknya rasa bagantung hati. Kan nyaman disuruh kah? Karena pertamanya takutan. Jadi walaupun inya masih belum paham bujur, tapi takutan. Atau inya balum paham bujur, tapi inya hati sudah talanjur sayang lawan kuitan, jadi dipadahi apa. Nah, sama jua kalo hamba disuruh baparak lawan Tuhan atau maasi lawan Tuhan, dari salah satu, dari imma karena takutan siksanya atau karena cinta lawan janji manisnya atau cinta lawan Tuhannya, kan itu tadi jalan mahabbah atau jalan khauf. Pemudah tah sedikit. Padahal sebetulnya tanpa rasa cinta dan takut, kalau inya pakai akal haja, kawa, tapi ngalih. Umpama nih, anak urang. Anak urang nini umur 13, 14, 15 tahun. Inya sayang kada lawan pian, takutan kada jua. Ngarannya aja kada pinandu, kada tapi patuh. Ya kah? Tapi inya ada bisi akal, artinya pintar lah dikit. Akhirnya ketika pian lajari atau pian jelasakan atau pian suruh, ya kah? Bisa aja inya maasi, karena menurut akal inya itu nang terbaik, itu nang pas, itu nang bujur, itu nang menyelamatakan inya, ya kah? Tapi lamun inya kada baakal dan kadada rasa apa-apa lawan pian, nyata aja sudah inya kada bakal menerima. Nah, ini jangan terbalik dah. Jadi lamun kananak nih umur 15 tahun, 14, 13, inya sudah, inya kadada jua rasa takutan lawan kuitan, sayang nang dalam artian inya tahu kada suah lagi halus kada dibarii, dibarii tarus. Jadi inya tahu napa nang inya handak biasanya dapat tarus. Kada suah inya marasaakan nang kada dibari, kada dapat napa nang inya kahandaki. Kada harapan inya marasaakan pemberian kuitan, kasih sayang kuitan, kalau inya salalu dibari, ya lo. Jadi sehingga ketika inya tu, contoh aja tah, ketika inya tumbuh dalam keadaan hati inya tu kadada sayang cinta lawan kuitan karena pemberiannya, dan kadada jua takutan karena kada pernah disariki, ditegur, dihukum. Nah, maka contoh nang kaya itu kan kananaknya ngalih banar kalau dididik. Nah, satu-satunya cara buang ke pesantren. Nah, inya pesantren tu pang lagi tampat pembuangan. Imbah dibuang di penjara kada purun. Nah, padahal aslinya kan kaya itu. Anak ketika inya mulai halus memang dilajari bahwa, nah, siapa nang mambari? Mun kada kubari, kaya apa rasanya? Tahu inya rasanya kada dibari. Kena umbah anu dibari, umbah anu kada. Jadi disayangi, disayangi banar, marasa bahwa inya disayangi, tapi jua ditagur, disariki kalau inya salah, bisa jua. Jadi inya tahu bahwa aku mun tasalah, maulangi kasalahan, disariki. Aku takutan lawan kuitan, tapi sayang jua lawan kuitan, ya kah? Nah, nang kaya itu kena inya umur 10 ke atas, nyaman tah sedikit. Sampai inya ganal, nyaman sedikit. Ini ya kah? Jadi percuma inya dijelasakan itu, ikam mun mamingkuti, ikam mun main lading kena ikam luka, macam-macam itu, ikam kada harapan inya percaya kecuali luka bujuran tangan. Hanyar inya percaya akalnya kalau inya kada ada rasa apa-apa tadi lawan kuitan, tapi karena ada rasa takutan, inya tahu nang ngaran diancam, inya tahu nang ngaran kada dibarii, ya kah? Ada khauf, rasa takut dan cinta itu tamudah. Nah, ulun menjelasakan sedikit ini cuma handak mamadahakan aja bahwa pundasi syariat atau pundasi taklif itu biasanya apa? Di dalam kitab baligh aqil, selalu akal itu dijadikan sejajar lawan balig. Artinya, akal itu kalau kadada, kada mukallaf. Jadi di dunia ini nang jar kita samalam ruang ujian, tempat ujian, tiap detik, tiap menit ujian. Kita dijauhi urang, itu ujian. Ya lah. Tapi lebih ganal lagi ujian kita diparaki urang. Jadi kada nang mun disayangi urang, alhamdulillah ham, berkat Allah Ta'ala Maha Pengasih Penyayang. Mungkin kita ini baik jua lawan urang. Nah, itu balasan tu pang dari Tuhan. Tapi mun dijauhi urang, mungkin kita sedang diuji. Padahal tabalik, nang sebetul-sebetulnya ujian, yang ngarannya ujian nang lebih ngalih itu, ujian nang bujur-bujur berat itu, bukan ketika kita dijauhi urang, dicela urang, itu ujian enteng. Itu nikmat sebetulnya. Nang ujian nang berat bujur itu kita dipuji urang, disayangi urang, diambung, dipuji-puji urang, ya kah? Nah, itu sebetulnya. Karena itu nang urang banyak tadingsir, tahantup, tahangkup, tajarumba, apalagi. Nah, jadi kapan kita itu kada berstatus diuji Tuhan? Kalau akalnya dicabut, artinya gila. Hanya orang gila nang kada diuji, atau orang lagi guring. Orang guring kada sedang dalam ujian, atau orang gila, atau siapa, kananak halus nang balum balik. Nah, jadi pertama, Kembali ke awal tadi apa? Bahwa setiap manusia fardu ain, wajib hukumnya dosa sepanjang waktu kalau inya menelantarkan perintah kewajiban mengenal Allah Ta'ala, yaitu menuntut ilmu bagian pertama, yaitu mengenal Allah. Itu hal nang paling pertama di dalam menuntut ilmu, mengenal Allah. Sampai kapan? Ya, sampai mati. Nah, apa pundasinya, apa senjatanya, apa modal dari Allah Ta'ala? Akal. Jadi, kapanpun akal itu kada digunakan untuk mengenal Allah Ta'ala, itu hakikatnya dihitung dosa. Akal itu, jadi begitu banyak ayat-ayat Quran nang menuntut manusia mempertanggungjawabkan akalnya, meminta pertanggungjawaban mengenai akal. Lahum qulubun la yafqahun, afala ya'qilun, apakah mereka tidak menggunakan akalnya? Mereka apa, memiliki akal tapi kada dipakai, penglihatan tapi kada melihat, pendengaran tapi kada dipakai. Ulaika kal an'am, mereka seperti binatang ternak. Bal hum adal, mereka bahkan lebih hina di mata Tuhan, lebih tersesat dibandingkan binatang ternak. Ulaika humul ghafilun, mereka nang sebenar-benarnya orang lalai nang dimaksud. Nah, tapi cahaya akal itu hanya modal kunci pemberian dari Allah Ta'ala. Supaya akal ini dapat mengenal Allah, kada cukup sendirian, tapi memerluakan ilmu. Artinya, akal tanpa ilmu mustahil mengenal Allah sapintar apapun. Nah, jadi mun ada orang mengaku paham di syariat, tak kenal lawan Allah, batawar diri jadi guru mursyid, pengajian tengah malam basunyian, ada takrif, ada macam-macam persyaratan itu ini, bawa ini, bawa itu, bawa apa, niur, bawa gula habang, bawa napakah misalnya. Takuni, cari tahu jejak riwayat pendidikan inya, ilmunya dapat di mana. Jadi di sini, wa ma ya'qiluha illal alimun. Nah, jar Tuhan, wa tilkal amsalu. Ilmu tentang mengenal Allah, melihat wujud ayat-ayat kebesaran Allah Ta'ala itu diberikan, dihamburakan, disebarkan ke seluruh manusia. Tilkal amsalu nadribuha linnas. Jadi kadada manusia nang baalasan, aku kadada kesempatan, aku kadada melihat, aku kada mendengar, kadada. Semunyaan berpotensi, yang ibaratnya kita di zona nang jaringan wifi-nya itu banyalaan. Tapi wa ma ya'qiluha illal alimun. Kada dapat maakalaninya, artinya kada dapat nang memahaminya pakai akal kecuali mereka jua nang sudah berperangkat ilmu. Artinya, ada bisi akal tapi kadada ilmu, kada kawa melihat ayat-ayat kebesaran Allah Ta'ala, sifat-sifat wujud Allah Ta'ala. Ilmu ada bisi, akal kada dipakai, kada kawa melihat jua. Iya, nang inya malah menjadikan ilmu itu untuk kepentingan perut, hawa nafsu. Nah, jadi apa, tingkat pertama tadi daripada hikmah nang 36 ini apa maksudnya? Level nang paling minimal, artinya supaya kita dianggap talah selesai atau minimal talah menggunakan akal ini seperti sebagaimana supaya kita jangan disamaakan Tuhan kaya binatang ternak. Apa tingkat nang, ya, nang pertama ini, pertama ini apa jarnya? Kita disuruh mencari Allah atau mengenali Allah, yaitu maksudnya mengenali sifat-sifat Allah, wujud-wujud Allah, terutama sifat wahdaniyah, ya kah? Di samping sifat-sifat nang lain yang kita belajar di ilmu tauhid, sifat 20, sifat apa, itu dahulu tah, dengan dalil-dalilnya, sehingga kita kawa, itu tingkat nang paling minimal kita disuruh, sehingga kita cahaya akal berkat kita menuntut ilmu tauhid itu minimal nih akan memperlihatkan kepada kita, akan membuat kita menyaksikan kedekatan kita darinya. Nah, itu artinya kita masih merasa diri kita ada wujud, masih merasa diri kita memberi pengaruh, kada apa-apa. Jadi jangan menyalahkan masih, artinya jangan menyalahkan, maksudnya maklum haja lamun ada urang masih merasa dirinya punya wujud, bisi pengaruh, bisa memberi bekas. Yang penting inya sudah ada di posisi penuntut ilmu tauhid secara teori, ya lah. Tapi jangan putus di tengah jalan. Artinya, orang nang bujur-bujur menuntut ilmu, mengenal Allah karena itu tadi fardu ain, karena disuruh Tuhan mengenal sidin, artinya mengenal sifat-sifat wajib sidin, jaiz, sifat jaiz dan sifat mustahil sidin, ya kah? Pasti kena akan melekat di dalam akalnya dulu, hatinya balum, melekat di dalam akalnya bahwa inya sedang apa, dilihat oleh Allah. Itu makanya ini hikmah Athaillah ini dari hadis Rasulullah. Jar Rasulullah itu apa? Apa itu ihsan? An ta'budallah, kamu menyembah Allah seakan-akan kamu apa? Dilihat, atau seakan-akan kamu dapat melihat Allah. Kalau kita kada sampai ke makam itu, itu sebetulnya makam nang kedua dari hikmah nini. Kalau kita kada sampai ke makam nang di atas itu, seakan-akan melihat Allah, setidaknya kita mahamba, beribadah kepada Allah seakan-akan kita yang dilihat Allah, kita kada melihat. Itu tingkat yang pertama, nang terbawah. Nah, jadi kesimpulannya itu ada tiga tingkatan. Tingkatan pertama, kita mengenal Allah dengan akal. Tapi kita mengenal sifat-sifat Allah, wujud, qidam, baqa, kudrah, kuasa, iradah, macam-macam. Mengenalinya lewat mana? Lewat dalil. Dalilnya apa? Ya, alam semesta berubah-ubah. Tiap berubah-ubah pasti ada nang merubah, ada maharu, tukang haru. Siapa tukang haru? Ya kah? Tiap alam semesta bisa habis, bisa berkurang, bisa sakit, bisa lemah, kada berdaya. Lalu siapa mencari ke situ? Nah, ya kah? Tergantung banyak sedikit. Tapi orang ini masih di dalam tahap teori. Sudah mulai dimaafakan Tuhan, sudah nang kaya ini. Walaupun masih kada menguasai hati inya pengetahuan itu, hanya sekadar teori dan kadang ingat, kadang kada ingat. Nah, itu. Nah, jadi orang nang ada di makam pertama ini, nang menyembah Allah, tapi seakan-akan merasa inya bahwa inya dilihat. Orang kaya itu ada, ya, ada kekurangannya. Kekurangannya itu mudah lupa. Pas inya di kamar sorongan, atau lagi sumbahyang, atau lagi mangaji kaya ini, ingat banar. Ya lo? Tapi pas pok keluar mahadapi manusia, macam-macam sudah mahadapi di pasar, takumpul urang banyak, macam-macam, hilang lalu sudah bahwa Allah nang Maha Kuasa, Allah nang Maha Menggerakkan, Allah Maha Melihat. Ya kan? Itu sisi jihad kita lawan Tuhan, yaitu tadi, rancak mangaji, rancak maingatakan. Ini makam pertama. Ketika orang karancakan maingatakan, nah lah, dan orang ini rancak berzikir, rancak mangaji, menuntut, atau rancak berzikir pulang, inya akan melihat, inya akan timbul sendiri pancaran cahaya makrifat akal itu di dalam kalbu inya, lalu inya merasa dilihat, dilihat. Jadi tingkat rasa dilihat Tuhan itu meningkat jua. Timbul nang rasa takutannya meningkat, supannya lawan Tuhan meningkat, ya lah. Nah, tagantung aja lagi, jarang kah, rancak kah maingat dan mangaji. Mangaji itu kan puncak daripada maingat. Nah, tapi inya masih kekurangan orang ada di pangkat pertama ini, inya masih lagi nang melihat ya manusia nang memberi bekas, masih misalkan masuk manusia nang makan minum, manusia masih memberi manfaat mudarat, masih takutan diganggu urang, masih ya kah? Nah, tapi syukur rahmat Tuhan tah itu sudah tahap selamat dulu tah, tinggal disuruh maamalakan. Nah, disuruh maamalakan. Maamalakan itu namanya tingkat kedua. Tingkat kedua itu namanya mata basirah, mata hati, mata batin hati akan menampakkan kepada dirimu akan wujudnya Allah, ya kah? Di samping ketiadaanmu. Nah, apa artinya? Artinya kaya ini, ini masuk ke ranah praktek sudah. Ketika pian mangaji sekolah, makanya kita rancak madahakan, kananakan tu kada perlu dulu ibadah banyak-banyak. Kalau inya perlu mangaji aja banyak-banyak, sekolah banyak-banyak, belajar banyak-banyak, itu akan dihitung ibadah ganal jua. Karena itu proses. Kalau inya sudah beilmu, mengenal, bisa mencari Allah Ta'ala lewat akal, kemudian inya sumbahyang, rancak ibadah, rancak zikir, rancak wirid. Ibadahnya, zikirnya, wiridnya itu makin berkualitas karena dibantu oleh akal. Akalnya sudah tahu inya lagi baurusan lawan siapa, lagi bahubungan, bainteraksi sumbahyang apa lawan siapa. Lain lawan urang ibadah itu, akalnya kada tahu siapa nang dibawai, yang di hadapan, nang dihadapi siapa, lain. Makanya tadi urang ulama, ahli ilmu selalu menyuruh ilmu dahulu-dahuluakan daripada ibadah. Tapi urang awam itu, jadi lamun, ya tadi, banyak nang ditokohakan sebagai pengasuh majelis, pimpinan majelis, ibadah aja nang ditonjolakan. Bukan sisi tauhid, minimal tauhid nang teori nang lawan dalilnya nang meyakinkan akal, supaya masyarakat itu ketika inya beribadah, karena satu-satunya bagi orang pemula kaya kita ini, tempat nang paling enak kita itu ingat lawan Tuhan di mana? Imma kita lagi sorongan, atau kita lagi baibadah, sumbahyang, dan sebagainya. Karena lamun sudah keluar rumah, lamun sudah tabuka HP, Lamun sudah saruan, lamun sudah duduk di pelatar lawan tetangga-tetangganya nih, lain sudah, ke alam lain sudah. Yang diingat, nang dibahas, yang dipanderakan, nang ditauhidakan, nang diagung-agungakan, nang disembah-sembah lain sudah. Yang dipuja-puja, harau nang tahulah nang rumah nang biru tuh ganti pulang motornya, harau nah bujuran, maka hanyar begawi di mana sidin? Nah iya tak, kalu ai nah nyaman kita bacari tahu nah, kalu ai ada kah nomor HP sidin awalnya, bawai kena sakali-kali nyaman kita bapatuhan, lalu haja mambawai bapatuhan sudah. Mambawai bapatuhan artinya handak makrifat lawan tetangga yang motor hanyar tadi. Gitu aja lah sudah larinya. Kenapa? Karena akalnya tadi. Nah, jadi ibadah itu bagus, tapi nomor satu tadi, ibadah itu mesti tahu kita berinteraksi siapa supaya ibadah itu tepat sasaran. Bukan sekadar ya tadi gerakan olahraga. Nah, jadi jar sidin, ketika orang sudah inya ada di martabah tingkat nang pertama ibadah, nah itu wajib tu sudah maamalakan, sudah maamalakan atau marancaki ibadah, zikir, wirid yang dimana akal inya sudah dikuati. Nah, maka orang kaya itu, ujar sidin, pasti, artinya di samping inya nih baibadah, zikir, wirid, menjauhi makanan nang haram pulang nih. Artinya kada maambil hak orang lain. Menjauhi maksiat semampunya. Di samping itu, ya kah, pasti jar sidin akan terserap atau menyerap hakikat daripada Islam itu dan iman di dalam hatinya, di dalam dirinya sedikit demi sedikit. Kanapa? Nah, artinya apa? Dahulu hanya sebatas akal haja inya mengenal Tuhan, tapi masih menganggap manusia ada wujudnya, ada kuasanya, ada kudrahnya, ada pengaruhnya, ada kehendaknya, masih. Tapi karena inya selain istiqamah mengaji, mencari, mengenal Tuhan pakai akal, dibantu, disambung dengan ibadah, zikir, wirid, sumbahyang macam-macam, menjauhi maksiat atau berusaha nih menjauhi maksiat dan menjauhi terutama makan nang haram dan lain-lain, pasti itu kena akan merasa dampaknya mulai akal sampai ke hati. Nah, ketika sudah sampai ke hati, itu nang maksud sidin, maka baru kamu akan melihat wujudnya Allah. Di tingkat nang kedua, tingkat pertama belum melihat wujud Allah, masih melihat wujud nang makhluk tadi. Kalau di tingkat kedua, baru melihat wujud Allah. Itu nang jar Rasulullah, sembahlah kamu akan Allah seakan-akan kamu melihatnya. Jika kamu tidak mampu, setidaknya menyembah Allah seakan-akan kamu yang dilihat. Jadi tingkat nang pertama memang kalau urang sudah mamulai jua inya baibadah, inya merasa dilihat, artinya diawasi, dijaga. Ya lah tadi jar kita takutan, takutan kalau manggawi nang salah, takutan ini, tapi inya masih maanggap lagi tadi makhluk ada pengaruh. Nah, itu kalau bedanya. Tapi masih fi raqabatillah, inya merasa diawasi, dipantau, dilihat, dicelengi. Kalau di bahasa lain namanya makam muraqabah. Makam muraqabah itu arti inya merasa selalu diawasi. Nah, itu sudah bagus. Kadang-kadang muncul kalau rasa itu bagi orang pangoler ibadah nih, kadang hilang, banyak hilangnya jua kalau. Nah, makam muraqabah. Artinya itu tanda bagus, tanda pancaran akal, apalagi mun diisii lagi akal, diisii zikir wirid, stop sementara mengenali virus-virus ini nih. Nang ya tadi stop sudah, apalagi nang kira-kira sudah Inna lillahi wa inna ilaihi, balum pang rajiun. Artinya nang sudah tuha-tuha ni nah, sampai kapan tadi hikmah nang sebelumnya tadi masih apa, menyuburakan hawa nafsu nang ada di dalam diri. Aslu kullu ma'siyah wa syahwah wa, apa, asal tiap maksiat, kalalaian, syahwat adalah ridha lawan diri sendiri. Maksudnya ridha, ya, maharagu nafsu nang kita tahu itu buruk. Kita tahu bahwa kita katuju nang diambung urang, diagungakan, dimuliakan urang, dilihati urang, dipanderakan urang, dibahas urang, diviralakan urang, handak saruan dilihati urang, baju hanyar, baju apa, katuju banar nang kaitu, diharagu nang kaitu, maharagu nafsul ammarah bisu. Padahal apa jar ulama tadi? Kita sayang, kita cinta lawan semua orang, tapi kita benci lawan nafsu nang ada di, apa, di dalam diri mereka. Aku percaya lawan semua orang, tapi aku kada percaya lawan syaitan nang ada di dalam diri mereka. Artinya kita baik sangkanya jalan, tapi buruk sangkanya lawan syaitannya, lain lawan orang-orangnya. Nah, artinya nih, untuk akal ini supaya dahulu inya fokus, dibantu ibadah, zikir, wirid, mangurangi samampu mungkin. Ini supaya kawa naik ke atas, supaya ini menjalar ke hati, ya tadi. Maka kalau inya sudah sampai menjalar hati itu menyerap hakikat Islam, itu namanya Islam. Ya lah, Islam lain nang jar kita nang simbol haja, organisasi haja namanya, bukan samboyan-samboyan slogan bela Islam, bela Islam. Ya kah, bukan nang jihad-jihatan, kada. Itu nang namanya hakikat Islam lawan hakikat iman, hakikat percaya. Hakikat iman itu ketika kita berucap amantu billah, aku percaya dengan Allah, artinya aku kada percaya lawan diri sendiri. Tapi kalau masih amantu billah, aku percaya lawan Tuhan, beriman lawan Tuhan, tapi sepenuhnya gawian urusan lebih banyak percaya lawan diri, akhirnya kada dibukakan Tuhan jalan. Coba mun urang ini, inya kada terlalu banyak berpikir atau berpikir satumat, tanda inya berikhtiar, berusaha, habis itu dibukakan jalan nang urang lain kada terpikirakan, inya sudah dapat haja solusinya. Kenapa? Karena pada hakikat di dalam hati inya, inya bujur baiman lawan Tuhan, bukan baiman lawan kepintaran inya, kecerdasan inya, atau lawan kekuatan inya tadi. Jadi kada semudah itu hakikat daripada amantu billah. Makanya urang lebih mudah curhat asa enteng apa dibandingkan inya rutin barang berapa malam inya sumbahyang mengadu mengeluh lawan Tuhan, ya lah. Ketika ada musibah nih, ketika ada masalah berat nih, berat anu, kadang berapa bulan inya sumbahyang seadanya aja, berdoa seadanya, tetap inya hakun memilih kawan curhat, kawan bepander, ya kah? Supaya kita tahu bahwa beriman lawan Tuhan itu taufik nih, supaya kita beriman lawan Tuhan itu larang. Dasar bujur buktinya larang, kada semunyaan urang kawa, padahal mudah. Kelihatannya mudah, nyaman, gratis, sorongan haja kada bermodal, tapi kenapa barat banar kita ini rancak nang sumbahyang mengadu, mengeluh, minta petunjuk, ya lah? Lebih mudah kita maandalakan manusia, bapander, curhat, ya kah, lawan manusia. Kadanya haram jua, kada haram, tapi tadi artinya kenapa lebih mudah lawan manusia, nah, ya kah? Ini supaya kita tahu bahwa dasar bujur Tuhan itu membari dunia kada balalihat muslim kah, kafir kah, musuh kah, disayangi Tuhan kah. Wala yu'til akhirah, ada riwayat lain, wala yu'til iman illa man yuhib, kada memberi iman kecuali nang Tuhan sayangi. Dasar larang ya lah. Nah, umuman yang penting tadi mudahan Allah menolongi aja. Nah, Jadi orang nang ada di tingkat kedua itu sudah kada memerluakan lagi lawan dalil-dalilan. Orang nang ada di tingkat pertama inya perlu belajar tauhid teori. Biarkan inya di kitab sebanyak-banyaknya kitab, jangan ditiwas, kada usah banyak kitab, amal apa, amalakan jua nang iyanya, kada boleh itu, la yastahqirul wird illa jahul, orang jahil nang kaya itu. Apa kitab-kitab itu jua, kitab-kitab itu ilmu kulit aja, teori aja, nang iyanya hati jua. Itu orang pander gitu, orang bahlul. Biarkan inya sedalil sebanyak-banyak menguatakan hati inya. Tapi kalau inya sudah, makanya tapi syaratnya tadi, Guru Sekumpul itu bukan masalah banyak teori, banyak hafalan, banyak ingatan kitab ini itu. Di samping itu semunyaan, kaji gawi, kaji gawi. Ngaji praktek. Itu kenapa ulama Hadramut itu punya keistimewaan, padahal kada tapi banyak mangarang kitab. Kada tapi banyak nang sebanyak yang ulama di luar apa. Ya kah? Karena itu sudah konsep ilmu di Hadramut, ulama khususnya habaib ahlul bait nah di Hadramutnya lah. Konsepnya itu adalah ilmu dan amal, bukan sekadar ilmu dan pengetahuan. Nah, jadi ketika ilmu dibarengi dengan amal itu, lalu inya meningkat, menjalar sampai ke hati, menjadi darah daging, ingatan keyakinan tentang dalil-dalil apa, pertunjukan sifat-sifat Allah. Nah, inya kada memerluakan lagi di saat itu dalil-dalil yang inya semalam begitu kuat berpegang dan mahapali, maingatakan. Dalil-dalil itu yang kita bahas tadi, yang lewat alam semesta tah dahulu. Nah, orang nang kaya itu kena, iya tadi. Ghada imanuhu billah wa sifatuhu ruhan tsaniyah. Keimanan inya kepada Allah dengan sifat-sifat Allah itu menjadi ruh nang kedua, maisii seluruh hati kalbu inya dan diri inya. Sudah bukan lagi tempatnya di akal, tapi tempatnya di kalbu hati inya. Jadi inya kada kawa lagi diulah ragu-ragu orang lain, sudah masak. Inya obat vitamin nang inya makan secara rutin dengan terapi macam-macam tadi, menjauhi nang kada penting-penting dahulu, ya kah? Inya ya tadi menjadi darah daging, dimakan jua pang, dimakan, kada dilihati aja, tapi dimakan, akhirnya menjadi keyakinan mendarah daging tadi. Nah, orang kaya itu kada kawa diulah ragu lagi. Maka orang kaya itu biasanya inya tetap haja berbaur imbahnya dengan orang lain. Inya melihat makhluk dengan mata kepala, melihat wujudnya makhluk dengan mata kepala, tapi inya kada melihat wujudnya makhluk dengan mata hati. Jadi mata hati itu, ainul basirah, kada melihat lagi ada wujudnya makhluk. Jadi jangan dikira jua pulang, oh, berarti yang namanya orang nang makam musyahadah, makam apa, melihat wujudnya Allah yang lain daripada Allah itu tiada, itu berarti berataan anggap kadada lah, berjalan ranjah siapa kanan, kada melihat kanan, kada melihat kiri, pokoknya berataan makhluk, makhluk itu adam, kadada, ya itulah, itu ilmu sesat namanya. Ya. Tetap aja itu, ini ranahnya ilmu ma'rifat, ilmu tauhid itu ranahnya di mata, urusan hati, kadada urusannya lawan mata kapala. Mata kapala tetap melihat makhluk, maakui wujudnya makhluk. Jadi jangan kena di pasar apa kisah maambil barang, dia penjualnya apa, makhluk tu kadada ya. Aku ada melihat, ikam hati-hati baitirat lawan orang nang kaya ini. Aku orang sudah nang fana, fana tu kadada makna. Nah, kada fana itu, panau. Ya kah? Kan ada nih nang kaya itu tuh kan ada, sampai nang ibaratnya kada besumbahyangan lagi, sampai ibaratnya kisah nang napa-napa kan pander maranyau, kisah nang Sudah, sudah. Aku itu kan di YouTube, tacari aja tadi YouTube, kada usah ngalih-ngalih, di Pahuluan tuh banyak. Atau kalau meninggal pang lah. Mudahan aja almarhum. Baapa sumbahyang? Ikam tuh masih, nyawa tuh masih sumbahyang. Berarti nyawa tuh masih mengakui diri nyawa maujud. Mun nyawa wujud, berarti lawan Allah Ta'ala wujud, syirik kada nyawa? Ulun kada syirik, tapi pian bungul guru aja. Nah, itu salah sudah. Bujuran itu berdosa pian sudah berarti. Nyaman banar tacari di YouTube tadi aja. Siapa ngarannya, guru? Palui. Nah, jadi sehingga inya dengan mata hatinya tadi, mata kepalanya melihat semua alam langit, alam semesta, angin, awan, hujan, bangunan, manusia, warna-warni. Tapi hatinya melihat itu adalah semunyaan sifat-sifat Allah. Artinya sifat-sifat Allah, api. Jadi supaya pian kada ditipu urang dengan bahasa, sebetulnya kada, artinya kada semunyaan jua pang niatnya manipu. Nya ada jua kata-kata urang nang kontroversi jar di kitab-kitab. Kata-kata misalnya, semunyaan nang kulihat ini adalah Allah. Maksudnya apa? Semuanya nang kulihat Allah, maksudnya mata hatinya itu melihat semua alam semesta ini sifat-sifat Allah. Artinya apa sifat-sifat Allah? Artinya ketika ada nang bergerak, berdiam, di situ ada kudrah, kekuasaan, kehendak Allah. Maka ya berarti nang dilihatnya itu adalah sifat kudrahnya Allah. Ada nang berbicara, ada nang mendengar, ada yang mendengarkan, maka yang inya lihat adalah maha yang memperdengarkan, maha yang memampuakan berbicara, ya kah? Maingatakan lawan sifat kalamullah, maingatakan. Kaitu tah makna yang paling mudah dipahami. Maksudnya melihat Allah, maksudnya melihat sifat-sifat Allah, kaitu tah. Selain daripada itu, batil, jar Imam Buti. Selain daripada itu, nang menganggap Allah, Allah, anu, melihat manusia bujur dianggapnya Allah, itu kufur, maulah murtad, lamun niat, lamun dasar niatnya kaitu. Ya kah? Dan maajarakan kepada orang lain sesat, wajib disanksi, wajib dihakimi, bahkan wajib digantung kalau menurut fikih syariat. Nah, jadi itu nang dimaksud wahdatus syuhud. Nah, itu aja tah. Jadi pian sudah kada terkajut lagi kena mun datang urang manakah, manakah kisah-kisah nang makam-makam syuhud, makam itu maksudnya wahdatus syuhud, kesatuan syuhud, kesaksian hati. Maksudnya semua yang dilihat dengan mata hati itu adalah sifat-sifat Allah, dan karena memang kenyataannya kaya itu jua. Walaupun kita wahini bapander secara teori haja nang kita pahami, tapi setidaknya itu harus diakui dulu secara teori. Walaupun kita misalnya rancak lalai, sudah berurusan lawan urang, kada ingat lagi, tetapi urusan apa gini, urusan hutang, kada ada urusan sifatullah ini, bayari dulu. Ya kan sudah. Nah, dari situlah artinya barangkali kenapa urang, ya tadi nang kita lihat kada usah nang dahulu-dahulu nang sudah meninggalan. Karena kita baalasan itu kan bahari, bahari nyaman ai, kadada ini, kadada halangan, kadada internet. Bayang itu. Coba kita melihat urang kaya, ya kawa ini nang nyata-nyata aja tah sudah nang disepakati ulama, makamnya, kauliannya kaya Habib Umar tah, ya lah. Orang kaya Habib Umar itu urang dasar bujur mencontohakan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah nang bujur, sikapnya, perilakunya, hal ehwalnya tah, ya lah. Jadi orang-orang nang kaya itu, di keadaan normal kada kawa ditebak, tapi ketika nafsunya diuji dengan keagungan, kemuliaan, pujian, atau nafsunya diuji dengan hinaan, celaan, atau handak diambil urang. Nah, di situ kelihatan. Itu kaya kisah nang anak sidin nih. Anak sidin nih pernah ada urang handak maambil tanah ampun Habib Umar, ya kah, nang anak sidin nang ngaran Salim. Nomor dua itu, nomor dua. Mendatangi, napa ini, napa urusannya macam-macam. Mana ini ada sertifikat, napa ini apa tanah ini, tanah abah, napa handak diambil ini. Intinya, Akhirnya sudah dianu, dihalat urang, intinya diputusakan urang, itu dasar tanah Habib Umar. Si anak ini datang kepada Habib Umar. Ni anu, ada urang handak maambil tanah kita tadi nang di pinggir jalan tuh, nang ganal. Habib Umar sarik. Napa ikam berabut urusan nang kaya ini? Lamun ada urang handak mangaku tanah inya, bariakan, bariakan situ. Ya kah? Mun handak inya marabuti rumah kita ni, bariakan, kawa aja lagi guring di motor, jar sidin. Nah, coba pang pian amalakan kita. Ya kah? Kandaraan itu aja ditinggalakan, insya Allah. Pian sadakahkan kena tabulik 10 kali lipat. Kada percaya? Kafir ya. Ya kah? Jadi jar Habib Umar mamadahi anak nih, kita masih kawa guring di motor tadi, artinya jar, lalu jar sidin, kada sepantasnya cucu Rasulullah barabut dunia lawan urang. Coba, artinya amun sudah, ya kan, nang kisah sidin nang perjalanan dakwah dari Jakarta Cirebon ba mana, ba kereta api. Sudah ya, waktunya malam Jumat, habis maghrib sudah. Tiba-tiba, Allahumma rabbi shalli ala Muhammad, di kereta api kata orang banyak. Kada tahu mana. Iya, nang bahasa kada tahu manusia ya, kok. Yang lain paksa aja jamaah sidin menyahut jua. Rabbi shalli ala Muhammad, baca rawi pulang. Nah, iya apa tarus nih, jar jamaah sidin. Urang-urang nang asing, urang nang Cina, urang apa, baparak, inya kalu pang bajauh baparak. Sampai tuntung maulid, kiam pulang. Thala'al badru alaina, umbah tu pulang duduk, ceramah pulang, disuruh sidin anak buah. Habib siapa yang meninggal? Habib siapa? Habib siapa tu? Habib Tahir. Di antara kisah sidin nih pulang, misalnya sidin di Indonesia lah, pokoknya kada usah kisahkan di mana, diambili ada pengusaha. Pengusaha ini menawarakan pesawat jet pribadi maambili sidin. Tapi handak umpat jua di pesawat nih, si nang ampun pesawat tadi. Nah, naik ai sudah ya, naik Habib Umar lawan barapa murid sidin. Jadi pas di naik pesawat, nang ngarannya ajudan atau guide-nya Habib Umar tadi kan mengenalakan nang ampun pesawat. Nah, ini anu, Bib, ini nang haji ini, ini, ini nang ampun pesawat ini, ini, ini. Orangnya senang lawan ini, ini, ini orang-orang soleh namanya. Oh iya, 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 apa habar ya, Habib Umar nih. Apa habar, baik aja kah? Ya, ya. Kaya apa, sehat keluarga? Sudah ya, satumat aja. Habis itu langsung menyuruh anak buka kitab, baca. Kada nang basa-basi tahu ya kah? Iya, ya kah? Ya, nah, huruf nomor WA kita ada kah? Ya, kah? Ini kan ditanya di rumah, nak. Ya, jangan kada ingat, bahwa keluarga ya, jangan kada ingat. Ya, ikam tuh angkat anak, angkat langsung. Ya, jangan. Kan rumahnya di mana? Oh, aja. Artinya sampai bagus, kada apa-apa pang nang kaya itu lah. Cuman artinya mun sudah pina anu, pina good looking nang pina lain ini lalu pina kandal sedikit, kendaraan orang pina terbagus bisa terabang, lain sudah. Artinya membeda-bedaakan itu nang salah ya. Jadi, oh ya kah, ya, kayak, baik. Biasanya Habib Umar nih setiap kali bersalaman bertamu tuh pasti selalu itu ingat banar ulun pasti kaif halal qulub ma'allah biasanya. Gitu aja. Kaya apa habar hati lawan Allah Ta'ala, kaya apa. Itu aja. Kada nakuni kaya apa, anu, sudah, anu, sudah berapa ikung anak biasanya kada tahu. Hati kaya apa lawan Allah Ta'ala aja sudah. Pasti kita batakun. Coba aja pian tulak kada percaya. Ya. Jadi sidin di pesawat habis nang, oh ya kah, asal menyapa sudah. Ya, baca, menyuruh anak sidin nang Hamid ngarannya nang halus sudah kawin. Nah, buka kitab, baca, mendangarakan sidin. Jadi tiap waktu kada mau terbuang di bandara, di mana itu ilmu, ilmu, ilmu. Padahal kaya apa makam orang, ibadah orang kaya apa, ya kah? Karamat orang kaya apa, ilmu jua. Jadi nang ngaran ulama, arif billah kah, wali kaya apa kah, ilmu. Tasarah tabaca kah pernah sudah, maulangi kah. Pokoknya ilmu nang diagungakan dahulu. Anak ini di bandara kada tahu, kada tahu manusia, kada mau tahu manusia. Ya kah? Kada begaduh urang nyambati apakah ini, dari mana nih urang Badui ini datang misalnya, kada tahu di duduk basila, pokoknya kitab-kitab ilmu. Ya Allah, ya kah? Jadi kada usah melihat sidin bisa terabang, kada bisa terabang. Nang kakaya ini nah sudah itu barat banar digawi, itu sudah tanda orang bakaramat sudah, kemuliaan diberi Allah, kuat iman di dalam hati nang sampai maulah sidin kadang dianggap, mun di mata ahli dunia maanggap urang ketinggalan zaman, kada tahu di dunia maju. Urang kadada, memang kadang urang kaya sidin mah kada lengah. Mun kita kan lengah jua, tapi kita lengah lawan Tuhan. Sidin lengah lawan manusia, lawan makhluk. Jadi imbah anu lengah sidin, kada sadar bahwa sidin ini ada di mana, ya kah, di tengah siapa. Makanya mun sidin datang mamanderi, datang mambawai, napakah urusan nang maulah kada, tapi kadada hubungan lawan Tuhan, pusang aja kada. Ya kawa nyuruh bulik, bulik aja sudah. Ya, bujuran tah. Am urang kaya itu tah jauhnya lah. Nah, tadi. Artinya ini supaya jadi bukti nyata bahwa orang kaya itu ada. Cuman memang thullatun minal awwalin, ada sekelompok orang-orang dahulu nang kaya itu, artinya banyak tah. Wa qalilun minal akhirin, di surah Waqiah sedikit kena, orang kena sedikit sudah nang kaya ini. Dahulu banyak, tapi pasti sampai hari kiamat harus ada. Zahirin alal haq la tazalu ta'ifah min ummati, pasti akan terus ada walaupun sedikit sampai hari kiamat. Mun orang nang kini habisan, hanyar kiamat. Nah, itu tadi. Jadi mun masih belum kiamat berarti ada nih orang-orang aneh cari aja tadi yang nyata dulu. Itu tadi datangi ke Hadramut kah situ, minta anu, minta formatakan hati kok. Ya Allah. Nah, jadi itu tadi makam orang nang ketiga. Tapi kekurangannya apa pulang orang nang ada di tingkat nang kedua tadi? Inya masih, inya memang melihat wujudnya makhluk, masih melihat wujudnya makhluk, hanya saja menganggap makhluk itu kadada mempunyai daya upaya dan itu adalah semuanya adalah sifat Allah. Tapi masih ada melihat wujudnya tadi. Adapun nang makam nang ketiga itu, biasanya makam nang ketiga adalah haqqul basirah. Haqqul basirah itu orang yang bujur-bujur ada di makam hakikah jua ya tadi. Nah, orang kaya Habib Umar tu sudah ada di dalam makam hakikah. Nah, makam hakikah itu tadi apa bedanya lagi? Biasanya orang sampai ke makam hakikah tu inya melewati dahulu makam fana. Makam fana tu inya sempat nang takajut satumat, kesetrum. Kesetrum itu ada saat-saat tertentu nang dianggap orang jazab. Iya, nang dasar mujur kada melihat siapa-siapa dengan mata hatinya dan dengan mata kepalanya, dasar seakan-akan kada melihat. Nah, itu kadang lamun inya sampai meninggal di saat itu, ya nang dianggap orang majzub. Ya nang sampai muntung bisa nang menyambat nang maulah menyalahi syariat. Misalnya menyambat kadada di dalam baju ini kecuali Allah, atau aku adalah Allah misalnya, apakah. Tapi biasanya hal nang kaya itu kada lawas, pasti kena akan tabulik. Nah, ketika itu tabulik, nah di situ orang kaya itu rancak sekalipun tetamu manusia, berbaur dengan orang banyak, ya kah, kada mau lengah sedikit pun daripada yang namanya melihat sifatullah, melihat perbuatan Allah di dalam setiap, dan orang nang di makam di tingkat nang ketiga tadi memang kada melihat sama sekali wujud bekas apapun. Nah, jadi dicontohakan ketika Rasulullah nih. Nah, ini Nabi Muhammad itu ketika misalkan nih, di antara ketika Nabi Muhammad masuk ke kota Makkah untuk menaklukkan kota Makkah, kan sudah Nabi Muhammad lawan sahabat seluruh penduduk kota Madinah, sesudah selesai masalah Sulhul Hudaibiyah nih, perjanjian Hudaibiyah apa sudah, mereka tulak berataan, ya kah? Siap perang, kalau diperangi siap perang, tapi tujuannya bukan perang, tujuannya untuk menguasai kota Madinah sudah. Karena babuhan pasukan orang kafir Quraisy mengingkari janji. Akhirnya sudah ya, kalau inya mengingkari janji, tulakan Nabi Muhammad dengan manusia nang banyak. Babuhan kafir Quraisy memangnya sudah mulai sedikit-sedikit, sedikit aja orangnya. Ada nang matian, ada nang masuk Islam jua ke kota Madinah menyusul. Akhirnya ketika Nabi Muhammad tu menaklukkan kota Makkah, ya kah? Nah, sidin itu masa kejayaan-kejayaan Islam yang paling tinggi, kejayaan-kejayaan Rasulullah yang paling tinggi, masa menaklukkan kota Makkah, mehancurakan berhala, patung, isi Ka'bah yang diisi dengan patung macam-macam, dan orang kafir, musuh-musuh sidin nang dahulu memusuhi, menghina, melempari bangkai binatang macam-macam, bersembunyian berataan di dalam rumah di kota Mekah, ya kah? Nah, artinya lamun kita tak ada di posisi kayak itu, panglima, pemimpin pasukan, pasti lengah sudah nang kayak itu. Hati rasa, ya kah? Wah, ini saatnya aku melampiasakan supaya ikam tahu lawan unda, bahari unda kaya apa nyawa. Hanyar nyawa kada unda lempari bangkai lagi, nyawa nang aku jadiakan bangkai. Hadangi mana nyawa misalnya. Hanyar tahu nyawa. Ya kah? Urang lengah walau searif-arifnya urang ni lah bisa lengah, walaupun di dalam hati lengah ada rasa iya sedikit. Nah, Nabi Muhammad di saat nang kaya itu di puncak kejayaannya, Rasulullah mulai pertengahan jalan atau riwayat siapa tadi? Itu masih 1 mil dari kota Madinah, Rasulullah tunduk haja kepala. Sampai di dalam riwayat, hampir dahi sidin menyentuh kepala unta nih, saking tunduk haja. Sampai masuk ke kota Makkah, urang Islam, sahabat ada nang bakuciak, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," macam-macam, ada nang gembira, ada nang ketawa. Rasulullah tunduk haja melihati ke lantai sampai masuk ke parak Ka'bah tadi, betunduk haja sidin. Artinya sidin di saat nang kaya itu sama sekali kada merasa bahwa itu jasa perjuangan sidin, usaha sidin, kesabaran sidin, ya kah, kekuatan, kepintaran sidin maatur perang atau maatur tentara, kada. Seutuhnya sidin di situ merasa hamba yang wa khuliqal insanu dhaifa tadi, hamba yang lemah, hamba nang kada daya upaya, hamba nang hina, hamba nang kada pantas didudukakan di posisi nang tinggi itu, ya kah, jauh. Di situ sidin sepenuhnya malah melihat wujud Allah, sifat Allah, kudrah Allah, ya kah. Kadada sedikit merasa bahwa itu hasil usaha sidin. Sehingga ketika sidin sudah naik ke atas mimbar apa, itu barataan dimaafakan sidin, ini barataan dibiarakan, hanya mahancurakan simbol-simbol kekafiran haja, selebihnya kadada wala dendam, wala marasa, ya kah? Nah, jadi kita melihat contoh kaya itu tah di dalam cucu-cucu sidin. Kaya apa kisahnya nang begitu mudah nih memaafakan urang, ya lah. Habib Ali Zainal Abidin tadi nang diludahi urang muhanya keluar dari masjid, disapu sidin muha sidin, jar sidin, "Su'rul mu'min syifa." Anu, ludah urang mukmin itu obat, jar sidin. Hadis Nabi, padahal diludahi urang nang handak mamancing. Habib Muhammad Al-Haddar tadi ya kah, mintuhanya Habib Umar tah. Sidin kaluar dari masjid, disumpahi urang macam-macam tadi. Ikam tu musyrik, ikam tu kafir, pian tu ini, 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 ini. Inggih, ya, jazakallah khair ya sidin. Mudahan Tuhan balas kebaikan ikam ya. Syekh Muhammad Al-Haddar nih bulik ke rumah, istighfar ya, astagfirullah ya sidin. Ditakuni murid sidin, kanapa pian istighfar? Kanapa, hanyar aja sampai rumah, aku hati ku bersihi bujur, ku maafakan urang ini. Padahal jar sidin, jar Habib Muhammad Haddar, Tadi pas inya manyumpahi tadi aku mamaafakan masih, tapi masih ada di hati sedikit sangkal. Sampai parak ka rumah hanyar bersih bujur. Nah, ya lah. Mun kita mungkin dua tiga kali lah tinju Mike Tyson semua. Keluar tu pang anu bakat Mike Tyson. Ya kah? Nah, itu daripada tadi maksudnya makam nang ketiga, sehingga nang terakhir hikmah nang ketiga tujuh karena ini berhubungan, kana Allah wa la syai'a ma'ah wa huwa al-an ala ma kana alaihi kan. Hikmah nang 37 adalah maka telah ada oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan tidak ada sesuatu bersamanya. Artinya Allah mulai dahulu bersifat baqa. Baqa tu arti qidam. Qidam tu artinya mulai dahulu sudah ada, kada pernah diadakan. Dan ketika Allah sedang ada sejak dahulu, kadada batasnya, kadada permulaannya bagi wujud Allah. Di saat itu kadada sesuatu apapun bersama Allah, apalagi sebelum Allah. Beserta Allah sesuatu apapun. Nah, kalau misalnya Allah Ta'ala ada, ada jua kawan sidin, apakah misalnya alam semesta, apakah kadada sesuatu apapun beserta Allah. Wa huwal an, sampai sekarang keadaan wujudnya Allah seperti mana nang telah dahulu. Artinya sampai sekarang pun kadada wujud selain wujud Allah. Kaya apa memahami kaya itu? Lamun memahami bahwa Allah sejak dahulu sudah ada, kadada sesuatu selain Allah, mungkin mudah diterima. Belum, Tuhan belum maulah apa-apa. Nah, tapi wahini pang, jar Imam Ibn Athaillah, sampai wahini, itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah, sampai wahini kadada wujud beserta wujud Allah. Bapang kaya apa mamahami nang kaya itu supaya kada mudah diulah ragu-ragu? Maka jar sidin, cara paling mudah mamahami kata itu, kadada wujud bersama Allah, tapi yang ada wujud dengan Allah. Jadi mun pian ditakuni, ini wujud kada alam semesta? Wujud. Tapi wujudnya alam semesta itu dengan wujud Allah, bukan bersama, beserta, sejajar lawan wujudnya Allah. Kaya apa perumpamaannya? Ya tadi, ibaratnya tadi kaya kita bisi kananak bayi halus nang hanyar bisa badiri. Lalu kita manggandeng tangan inya. Lamun kita lepas, inya langsung gugur, rabah. Jadi berdirinya si kananak bayi tadi dengan berdirinya si kuitan. Ya lah, bukan berdiri bersama kuitan. Lain misalnya, ulun bajalan, ada kawan bajalan baimbai badua, nah itu berarti berjalan bersama. Tapi kalau si kananak tadi berjalan dengan dipingkuti, ditonton, ditonton kah, di apa, itu namanya berjalan dengan berjalannya orang tua, ya kah? Nah, jadi alam semesta itu tetap sesuai ayat Quran, "Innallaha yumsikus samawati wal ard." Allah senantiasa menggenggam, menguasai tujuh lapis langit bumi. Andai kata Allah lepas, bukan haja hancur, memang adam, kembali ke ketiadaan. Jadi wujudnya memang bukan wujud hakiki, wujud selain Allah, dan wujudnya nang tidak hakiki ini wujudnya dengan wujud pegangan, apa, pertolongan Allah Ta'ala. Karena hakikatnya Allah nang mewujudkan dan Allah nang senantiasa mempertahankan wujudnya, ya kah? Jadi tiap begarak, tiap bepander, kita beganaan bediaman kaini pun masih kada lepas sedetik pun, ialah genggaman kekuasaan tu Tuhan. Seketika lepas, adam, kembali ke adam hakiki ya tadi, ya kah? Nah, kayak itu aja lagi memahami bahwa ada wujud yang tidak hakiki, tapi dengan wujud Allah, bukan bersama, sejajar dengan wujud Allah. Itu perkataan ulama yang ma'ruf, "Ala kullu syai'in ma khalallaha batil." Apa? maka sesungguhnya segala sesuatu selain daripada Allah itu batil. Nah, kemudian beliau menutup itu bahwasanya lalu apa PR, apa makna PR dari segi suluk tarbiyah yang wajib kita amalakan dengan mengetahui pemahaman ini, bahwasanya hendaklah ke setiap seorang hamba itu tidak disibukkan hatinya, akalnya dengan pengaruh sesuatu dari segala sesuatu alam semesta. Artinya belajar, melatih, mencoba untuk melepas semua ketergantungan kepada makhluk, entah itu orang lain atau itu dirinya sendiri. Sehingga inya tadi dengan itu kena inya sumbahyang itu kesempatan inya tadi. Sumbahyang itu kesempatan inya bapadah. Jadi makanya tadi, nah, jalan nang paling wajib ditempuh yaitu jangan hidup untuk mencari tahu apa yang harus didapat oleh diri, apa-apa diri. Ya kan, kayapa mempertahankan supaya bungas, kayapa mempertahankan supaya tetap jangan berkurang sugih, kayapa mempertahankan supaya tambah lagi, ya kah? Nah, jadi ya tadi, yang wahini nang kita lihat di internet itu aja kalo nang kita diracuni, Bah Imad. Selalu malajari kananakan, anak muda, anak-anak kita bahwa sukses, standar sukses itu kawa dapat ini, motor hirang, mobil hirang, anu, bisi rumah, usia di bawah 30 tahun misalnya. Standar sukses, standar sukses. Jadi akhirnya orang wahini barataan maanggap kaya itu. Oh, sudah sukses pian, alhamdulillah. Oh ya kah sana. Ya, oh, pian ini sudah anu lah, sukses lah, ya kah. Sehingga memang sudah tanpa sadar inya teracuni tanpa, ya, padahal sukses itu kadanya berarti nang, bukan sukses itu yang berhasil mendapatakan apa yang kada didapatakan orang lain, tapi berhasil tahu caranya berbahagia dengan apa yang didapat. Macam asik kisahnya nih. Nah, artinya sukses itu yang tahu caranya kayapa inya itu tenang, senang, bahagia dengan napa nang inya bisi. Kita aja tahu sudah. Ya, artinya inya ada kawa tah, kawa tah, ya kah? Kaya Habib Umar tu nang di, mun handak mahirii, hirii nang kaya Habib Umar tu lah, ya kah? Inya ada, inya bisi. Jar Guru Sekumpul, urang alim, urang saleh makin sugih, makin batambah kasalehannya, makin batambah kawaliannya. Nah, kaitu, mun kaitu sugih hanyar kita hiri. Jangan tak lain lagi pada itu, ayu ha biar hanya bakumpulan lawan nang sasama inya. Itu tadi jar Rasulullah, "Idza ra'aita hawan muttaba'an," mun ikam nih sudah saatnya melihat urang mengikuti hawa nafsu, sudah menjadi adat istiadat, au syuhhan muta'an, serakah nang dituruti, dituruti terus kehendak serakah, wa i'jabu kulli dzi ra'yin bi ra'yih, inya mangaras masing-masing kelompok, mangaras pandapat inya, merasa inya paling bujur. Fa alaika bi khassati nafsik, sudah gin, kada usah tapi banyak bakumpul lawan urang nang kada tapi penting kaitu. Usahakan urus diri sendiri, cari PR sorong supaya bujur-bujur di mata Tuhan sukses tadi. Selamat di mata Tuhan dulu yang nyata. Bakumpul lawan urang-urang nang dasar bujur nyaman dikawani, kada tapi maulah banyak sakit hati, kada maulah kita makin rendah, kada bakualitas lalu. Bujuran tak kada bara, tulak ka saruan disambat urang sadikit handak jua, malihat urang tu handak jua, ya kah? Takumpul sadikit dan ini kada bisi, handak jua, ya kah? Artinya kaya model rasa urang terus nang bagus. Ya. Kasih artinya nang laki, pian kaya itu bini pulang nang kaya, ya kah? Nang laki manyuruh bini supaya kaya urang, nang bini manyuruh laki kaya urang. Pas jadi urang hutan aja tuh. Coba, kadakah jadi neraka hidup? Sungsungan. Ya Allah, ولا يتحقق العبد بتوحيد الله عز وجل. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik dan istiqamah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membuka hati kita, membimbing hati kita. Mudah-mudahan senantiasa akal kita, hati kita senantiasa diisi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala hal-hal yang diridainya, segala hal-hal yang membuka takbir dan pemberitahu ilmu dari Allah. Mudah-mudahan kita berataan dikumpulkan dengan orang-orang yang diridai Allah, diberi husnul khatimah dengan niat itu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما، وذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا. اللهم ارزقنا علما العارفين وفتحا. اللهم أحيي قلوبنا بما أحييت به قلوب العارفين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وارزقنا العلم واجعلنا من العاملين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.